Ini pun siluman. Siluman. Siluman ekan-ekan. Ben raksasa tadi. Oh, Rada. Paling fokus raksasa tadi. Bertemulah dengan Dharma Wangsa. Oh, Radane di siluman tadi ya, anak buahne I Ditya Baka ngoyong di Pancaka Tirta. Pas. Itu karya Mino ne. Tuh, batas ne ngoyong umahne. Bisa molan kan bahwa Rada palsu. Dewa, Dewa Sang Praga Hyang Darma, Dewa. Luihin Darma di jagate. Nah, benar. Kerajaan Dewa ne madan Astinapura. Wirih Dewa ne satmaka kawawu rat angawa rate dini di jagate. Benar dong. Basa kata. Do nyensap lenyok nyene Dewa, lipia kapin bisama. Men kengken do. Setiap 1 tahun waksa. Nah, Dewa ngupa pira ne madan caru taur agung. Satmaka tuulane sing ngene, kita ngaji dadu aji siu, ada cetlu, sing aji buburon, aji manusa, atau disebut-sebut jalan. In sing kita karung jagat sabda kelawan sabda. Kalau. Kalau. Bingung nih Sang Dharma Wangsa. Pending nih sidang ini. Yen tiang ya pacang mayadnya, tiang tan buinan ben. Kal mayadnya pasti ke tiang tumpu kal ngelarang yadnya. Sakewanten kebina-bina ben tiang dados ratu raja riki. Jeg rakyat tiang silih sinunggil lang yang ben caru sira. Ngega tiang dados ratu, nata ratu ingkene. Dija kejang wibawan tiang. Oh, kene jaman kerajaan Hastinapura. Putra Ida Sang Prabu Pandu bukan malu. Jangai ben caru inan aji apa dah? Lemong. Yan telah lemongan caru telah rakyat nya kangon raja. Ini hanya kangon raja. Tur di subane di pet pade tiang ngawurin nih. Inggian Solo Patro nika daging pakayun Singgih Pranda. Itu mulir deh si tiang jadi pacang mau mataki-taki, mau pinangan-angan nih, pinin adin-adin tiangnya ke Jakpa. Nah, mil nih. Nah, dong, hitung aja adi. Nengok lintas di mau nih. Dalam persidangan nengok. Do beli jejah. Siaku pemaden penawa. Diastun siaku paling belog rawa sana. Kehala aku jujur. Liu nak jadi pemimpinnya. Dua kan orang belog-belog anak. Oh, makan apa, makan iman dione lemah. Kan kita kan senang dunia sana nih status. Ya siaku cutar kalau di Bencaru, kengken ya nyat nih ide tio bako kengken muana dot siaku kalau negak keluar. Nah, banyak ada. Wah, do kita yang tadi. Yen pastika adi dadi Bencaru pejah lan dadi lanang dano, dia lantas orang tiang kenapa yang ibu Kunti. Pet tadi rawa sangat, ah, udah beli jejah. Ah, beli mati, belinya dini buka jakpat, siaku mati. Keto sakian siaku mati, anu, menyamuk apa ini beli. Apa ben jani siaku kelakan di tengah peyutan mati. Nikeng kuas kaki Bismo dugane malu. Sangkane nyen. Kan sangkane tiang paje penawane nang ranang rog. Su cuman dadi Srikandi itu cuman dadi penyebab kematian, bukan dadi kematian. Udah beli jejah. Urip beli ya, ya kan. Siaku nak sing nyembah dewa nyen. Nyembah Betara siaku sing. Amo encen yang iyadnya siaku sing kal nyembah Betara Widi. Weh siaku peragan Bimo Nawa Ruci. Urip ke siaku gan di samudra. Idan ke Sang Hyang Nawa Ruci. Oh, ngobrol. Cabut. Nggih, Pranda, ampun, ampun, ben. Oh, ke napi wastana nggih kayun. Tiang jadi pecang jadi Bencaru. Kenal nih ngerado nih dikenal. Di ada yang kok nih. Pantang kotor. Kade gangas. Setengah manusia, setengah raksasa. Ah. Dek, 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 dek. Onyang nih, oh, biasa nih onyang perpanjake urin labdap jagate. Karena ya, nyo Bencaru. Sirih.